Denise, call out your phone. I need a sound. It's hard to know what's kids. We'll need Alka-Seltzer on. Well, so when your phone basically when you Alka-Seltzer come up. Hello? Brunner fi Mile Daniel. Ach, fi'n tar an gŵr mewn phone chud a bit. Carclior. Denise, what's you? Hi, Daniel. What? Oh, Jesus. Yeah, right, okay. Slán. Cam imach. Nach troll, agus glán a seachtain le dun an seo. Look, Brishu was Jack and if you can hack me your Katrina. The Gordy he's an issue. Agus I told you tada. Denise! Oh, Gramina Mahad Angela, bhín teach go bonus ceanna má chuirtú. Is leis sin nada? Nar bhín me sé súla síirse. Ba greithlim rudí agad me dhé a hanaid. Bhí me chud dearmad sin. A cybí, go dtín sgeala tá go dúchgur haring tú mahan seo ma fanám seo dá hadí? Well, bhí me híar fan na híthe. So the criminal. So criminal. Sé, aber leat. Angela, I wanted to force the Hogan. Could you dói a Hogan? Ní an adoption at hada. Like, ní bhaid baint big leis an tlí. Ach just sort sucrú. Idir bhirtain? Ó, Rois. Oh, Angela, bhach tú ionintach mar bháid. Agus ní aon den eile. An a down, a bar an bheith tuairt aige go má fáiste. Wel, ys ygwyd gwysyn cendan ar oeddi ysdysio dwch yn ynnu riawlo. Da rira. A ni hilym gwyd ochlyn sacrw dan chorch ni enw. Ce fá? Dwi'n reit yn mynd gyhintach dy hila. Wel, tes ag ymsyn. A tan li un ta saliar y dacla octw do. Agus, mor yn ienad y reir lia. Wel, hogla jacrat i gylior o fe on. Dyma byr y rwysio. A dyma cyntio go wir twys ma har un ta maid o dy wabi. Mor sy'n ei cynni enw tws a jail. Inside job. Da rira. Sha, Denise. Da rira. Hang on. Níl se bheith ceappa gur misise rinne. But doesn't the Nigeria dog an arch or either, Denise? Because we are in a hot shot the hell of it. Nach ra? Bhí? We are going to get a honey stach and freshen. When you don't know ain't the much to go in your ignorance. So céir that rá. Gur misise cap burglar mór chun na mara. You hand the Gaudi, sure, Denise. Tá sé soch seafodach a ceappa gur misise rinne. Nish a over the folk, you machen try to mention much of the hell. Sósta. Neil, بوالله ما ينشكل مال مشتلت. When tá tú réin is féidir le Danam agus the rank a hortam go crí. Mar misig den bhí mis den gearan fin harassment seo. Hey, níl sé sin. Jet an rá nach leat. Well, bij jou een taal aan de hoordige Denise. Nou, we maken je wel reitig. Maar toen gaan we heen uit die dus freaking tail nog gehad. Maar verder is kost maar reet. Oh, wat ik hier wacht. Dat wordt je nog best. Zie je hier? Agus sibh siúil tíim san nóchas agaí, baid tuile ábhar an seo a radio pobl Rossrún ballghaib. Mar ag ceirichlog tróna ba Colleen O'Cahan, fear bhfuil ena bhás a gantarid, ag chus síos an leabhar nua dar digital, tá me cínta an crímlúna siad an tidial faoi láthir a chalachtéiste mátá hain is cínta nach nionna me dermad chóhééis go céanir an ábhar tá sa leabhar hain. Bhí le mar sin ag leabhar éis ceir don aglah le Colleen O'Cahan, go dtí sin bhaim hain catin iluidean lá mágaí. Bhí mis cimimecht tanéis.
O, bit ta tro cantale. Wel is het is nog wat zien we tasha. O, waar has ze plede is skrite koljosen. Als je nog geen minchek naar hoe er worden hemers. Plannen. Dan geeft geen toch hier maken hier aan. Ah, moet je veel plicht. Dus nadat ze het has naar kimro de letter. Niet vlagen je, dan geeft geen melle, een vlee, als een flanner. O, man er bij. O, je vasker. Daarom kan moet je zijn modus. Dat is het even. Dan niet hoor zo Denise. Ja, hoe zou met die show gaan aanrichten? Gaat zien hè? Wel, voor me schiet. Hoe ze moest mruskers naar zijn. Wat? Denise, Shirm Gulshan Amagat, Mino Horchkan er Skelsha. Amsa. Was Brew Arrogant of Yort, near a legend agad, a kesta corara, mag Echt is no met. Dat is show omland schafferdag. Is lekker set up en non show. O hoe sterre. Plana, is Tussata Shaffer of Karin. Niele Sam geen soort dirty dealing is ja, ach ta Sam got us a long go. Brendan is Denise. Dan toesel maak wachten in zo hees kaga moeite let haar huis. Eschen moeite. Horsend, vet een fakkel weg hem let. Timo. O, tag maar. So tot de table de show de wel. Tá mis sin Denise leis an lí chud a bhaim. Agus sin é. Daniel? Geen soort stunt is show. Kish to our Denise. Jesus, buzz fresh. Well, Neil Sam. Neil Sam, Denise. Ní arna mis a tada. Tá sé seo take go homlan in ar a dúramsa. Agus a ráin dachtaí le rih seá. Was sin an rud? Meúir clásca cinna le cinint bhí geisteige. Clás? Tá seo bhaid ní trom choisií na bheith na clásas Daniel. Mar sin héin, bearlam gunaon chúise chur na le. Tuige? Má an sí record ag an níos bhfuil si. Jeta sé gáil na haid amachchan seo. Ja. Well. Brónar an is se camis bheith gemacht. Ó, tá amach chat sína. Má hesting with Larson, tá húsa go radio. Háid na sin. Gona mí maidide chat sína. Tuign tú tá ceanna go mar a gáíon trééis tí agus níor bháil go millí síla neall ar stunt seafaideach mar seo. Well, sé fós téine Daniel. Brenna, ná habartáda le go fóil. Laura mé héin ar báile. Tá amach. Daniel? Se? Bhfuil buil ban go ginn na fíne bheit sí. Tá amach. Lach eisteach a stríc mar sin héna bhí Denise. Slep breanúar ní cheappa gur dochar binse. Fan, en níl tá de croí nach chun siir fós. Ó Ted Bill. Ach go le teirigad na póca agus na málaí fála fócaí chuas sam rúscar sam fleis. Ca mé bh gimacht slán. Slán. Ó, Cholín, was tú súl gomór le the 15 minutes of fame ar ball? A chiad meach nach lechuir a chluigean ar a laid. Ar a bei cínsa. Tá ma súl gomór leis. Hengid a leabhar haar cínlam. Gur am hagad, agus bhfuil sa go ben teidir le tair a leabhar ná. Bhfuil sa go a héin tá anslachtar a glúdach mai céna? Cóp nó gan clúdach gon chétas a fortisanacha. Ó, fúrhaid. Cogur me se leat, cechir haine scéal de hanmhar leat. Na hanmhar? Any hól? Ní heach máthir do bháthir. Barbara net teáin. Ó, sé. Tá scéal sin ná all right. Achar a sé cluistí hanad. Bhfuil ní hína bailach legan bhí cluisteamsa. Agus céinte frecht mór a bhí sé legan bhí cluistí agus a legan bhí sa leabhar. Bhfuil sa go éon Cholín bei tú tá. Feice mar ballú? Nes hé mar ní bhlárin bheith fíor chórmach ins na seaachtainnachaí agus na ménaí tamachrú. Ó, siúrante? Sinna fáhfuil me le cóirle fíor cháhaachta chuirna seirt. Agus bháilm go glútha go glú leis a gúrlis. Wabar het wat am sigistach. Ón láis haach go dtí go mé an chúise háart go hiile agus go thumla. Tá mé ggéar a goháin há gláán ar tí haig. Fannacht ma has tí ha goidir hain. Ah, zéit. Es ó seafóide tána seart.
Ag leat de réir de hartir a héig ach tá job mór le genún sin luan amál. Tá cymni waigm ar an námad an da flomar ar na pipi sin isteach léirí. Wat is er álum sa gur loch. €100,000 dochar dynta ag Silibeg as Pipinbeg iske. Wel sosa ní ri me clachttí leis euro sin go fáil chuig panta bhí geiste gom. Sin Brenna. Gréad le a réis duní gáil tú héine agus de £100,000. Wel tá éma dúr le chustean ábar thuas is stéire, tan sídal sin le cáú, tan balla le pacú agus le injectal agus éonú suas a ríist mar bhí. Leis de me ha geirí hocalet fáisteal suas, íon sé gur hí tamalt ach gún job ceart le déanú leníos fuidir ná agus beidir é coppla míad in tír an tamsin. Tá me sé déanana go le ceartig John Joe. Tá tá. Cé sé teach fear ceirde a go chu. A toolbox a lá an ála tá fábal na chiisechad. Jesus. Denise a chrí. Nach nervhí a chatámuid. Céir tá tusa déanann seo. Nach breán áilte tágad rom. Má tá rud cin le rá a Daniel aber amach. Denise. Ní higann tú fós é nó ní higann. Rohha a hiigem faoin trá seo. Ach a digan. Scéal andáíire é seo I maiile beg mar seo, Denise. Bhfuil céir dá chuna dhéanamh faoi. An rud bhí mé gur dhéana ó húsna obair a thuirtid. Ach níor leor é sin. Níor chuid me se táda as tá ifig nó as aon ifig. Éiste féil nóméid! Tá tú triblóid mhór, Denise. Triblóid anmhór. Agus ní léon éilú agad héanaas. Agus fá rééisúnta mise. Agus siom a chóirle. Balla leat as an áit seo inniu. Balla leat arás ag do bham agus ag do dhéide. Má bhíonn tú cíalbúr inis, ní thóci mé aon chás I do chuine. An digann tú leat mé. An digann tú leat mé, Denise! Digan. Come on. Come on. Daniel. Se? Céir faoi seo. Céirt faoie. Céirt faoie! Well, cuir mar se he. Tá daoine an nach chuileann an smacht a chuineáil ar a bhisrat. Tá siad ar nós páiste I cur a láimh sa tine. Ach má chuireann tú do láimh sa tine, Denise. Dófar tú!
tanse. Hele héhis a charan na páte. Ceach éhil tú chumrádaí? Ach bheith an túháine agatúm? Tá síúna se, as go mána chu dúna éidir tatú. Bhil bhí me cíú gur bhile sóla chaide ar I ganach treibún agus óthg me bríním beag an chréúlum freisin, a tú ná do gobbalach agus ú léir le fápéidir de choport. Bhfuil breanar is a gíine wach. Má heapan sa go tú gan mhálasa, le bile go chana treigún, gus le bríní fuisce, ní le nehead ar hémas bicil tám. Ach sefa sin bhí me ar rudí réiteach adring. Mána mu go jobadúach. Má ná raide be sé héidir go fianna móríach hafuir is topme, gohhar tálar brocha. Ach sinna náit bhfuil an bhí hiiscinnte hémas. Ó breanar seach. Féte tú héine agus de bhí hiiscint, agus tú bhaid déana fuisce, bór na sáide hoideach. Ach tá mí hiiscintán. Agus mí hiiscint bór. Ó, for me letir trúna réir ó bheala cí céin letir a chuir anínta saram. Chuir bheith, mána mu sin nach chuir cénta sa bardraí. Mar go na húsa tátu. Ach sin rud a hémas. Sin an rud. Ní hiigi mó hallan danan an chaintse I lug faoi álar sleán? Ní hiigean. Ach mána mu go dica. A de teir táda húnagus am an bháile bheith gáirí fúid, I can úsna. Ach ní héon tálar ba chean tuú le hitte mé héan. Agus scríta. Bhfuil túrána ha sin am chuid álan prohfuid. An toolbox atá ag fer duní gáil a bhí an. Sin a bhain trusló gasad. Toolbox fer duní gáil. Denise. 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 Níl an ach lebeide as duní gáil sinna méid. Sanú mas lebeide, úte se gobair. Ní rom a hémas, sé Daniel McLachlan an basatá gan ní mise. Ó, McLachlan. Fer céna, éidir mise agus McLachlan a tan sacrú aige ní a Janseach mar bach maidir dín lahí ag McLachlan. Dígan tú? Sé Daniel is cemta hémas. Tá berte go mar so, idir bhaine agus Daniel mise. Na fer bhfuil a aige ag hémas. Tá tígus tálar fut na tíide, gin ní han agus mise tá chuneála grímim bhéal a régin. Dop má bhargus ná chuir chuoine. Agus marach má bháirhacht, Each déile hadam de marh. Bheit chu pub cáte na ram, agus ceirtá amach pub a hémas, agus slímúirí bradach a nús McLachlan roí charta ceach fúbagus harbar fut na tíide. Hina thar bhfuil is baránteánna go mis arálet, ní han agus mis agus thosa, tá be bocht a hémas? Hémas? Cáid seasta le chéile an blowins. Níle sam sa beo cáil sinú cé déach tálúide. Well, níle sagam a chodín, ach mar a dagan sí tífs dís de nómid, cá mé an tagalan chorort mé héin. A cechi béteachtar sagalóchar orm agus gona leabhar léite beg na mórad? Well, féidir tu sa bheith géintseocht am faoi, leabhar filiochta nacha. Ó, seo chu chiní. Chfuil a leidir go lá. Ce chun tú cholín? Ó, mu sé buchas mór le dí ghfuil tú teachí sa deire, tá mé níos féhar. Gnáir letain is se chodín agus ná bí piochan ar bhí seoch. Seaime se lochtéisteachta tá chlár ionta speisialta an riomh tróna. An seo mo chuteachta tá cólín ó cahan, nó cólín bhicil tam mar sfear ened an seo ros na rún. Sfear a cólín a bhfuil garim nó mar scríbneoir amsig le gorid. Fáid tróta le glór a cholín. Well, tá se go hiúntaach bhain seoir deirí hir hall a chaitrína. Dána seoach, ní se go ráidís múnú glóta me le Melicí céin. Melicí céin. Tá be mis se hosan sé hémas chuin an gláán ar a bhersin. Ó, déala ceidirrá sú hénig ar a ilwestra búid. Is dói gur a rial sean chléasart? Can teiclas?
Sean glas sinna mo. Is dói go rústa nach mach éon chaintir háile. Mar a dúra se balálib. Ha dúr té? Íris. Is do mí fear gríhfuil a cháile I léana á chrecin mar eála in málín sin. Ha bhí cat go rá. Agus is dói nach rá duna bíal a láhead na rinne ben sacrú se. Ní rá? Nena sé da. Gan fíne I héimis. Sé focail bhelaí ag réitfar. Be sé gur na mílteart a gráir. Na mílte. Ní an bhelaí céine se? Ní an nach béidir nach chuilte go túsáid martá se? Ceach bhú músa? Sé gur a díaltas a baintach. Gur a díaltas a baintach. Ímsa. Agus ní a chása ag héimeach. Arm lóm. Cat gur rá? Tá sé gur mis scrisa. Agus tá sé go drochúil de orsa héimis. Gus hamúchreachtas a chuúr múléit. Chodín. Agus sé mo chóir le goid ná glích ag bhelaí agus a rális go bé me glachlinn is cintaí ní mise. Agus bé mise mar aine sa gúrte a héimis. Agus ina hananta sin duna me sacrú speisialta leat. Sa go deice tú gur cárdamuid. Cas á sacrú? Tuair me pórtar an eisgur fe caiici se goid. Nis bhil tena bharga. Nó bhhéhach ní trena bharga. Héimis, bíag ciaad a leáil. Níl mi se go dtína mar go le duna bu. Mar bhí me pórtar le hí mísa. Níor cháú díomh héimis se? Tuair me pórtar trí seachtain í go go sinna mocail déire. Trí seachtaí? Trena bharga. Ó, bach. As chuir sé duine go chéantí bh, agus siúil siad amach doras a tépéil, ar gunaíon an gáil agus ar wagart an bháist. Meú is bin a ché tuairis tá aon se rúfií crossdressing. Bhil sin is rud nach me go samsachait réna. Agus goile cai se go dála scéalta sa fao idir hain sémas. Tá near scéaltam faoi. Bhfuil ní cheapá le néisteachta níos le sé, ach bíochsa gur a sémo seine amáteach nar bhí sé óg. Is sem muide dúr má waharlam go mí char a lá a legan sa gríomháin denna cinú gur a sé fós meas na mé. Man bhfuil neach glóidan te go chuin. Múcha sin a bhil. Tá gáin dhéganna cánaíam go an lábháin. Cantir hémas nar a bhí sin na foiiste tá se. Agus sémas na fáiste gún, é? Chu siimplí leis a lá a gua. Dear cólín go mínte mún sa leab a fós. Bhil sa go ddíadúid ráise le mar mádín. Ní is tá tuairí me am gúil me lena ála máach. Dú tí go bhhaile me se babí hógal. Gedúchtú? Dú tí nar an nanne béirliche é dheort a babí na meise. Tar cheasar a sin le réit. Bhil is sé bhean mai cheapananta sa gúil tú le bastar dínas gubadín sin i hiúirteisteach sa teach se tá dul mó mórart. Níl me gin si go tíúirte dhé salam. Near nach chulta sa sách sean le bheith a bhá mó a go ina ceartar tain. Bhil bute go mí mó a mó fan náma seo a go bé fer gan bhaith fós me. Céisteagam or a bhchaide, cén réige atá A Star is Born. Agus haine sé sin le a lára. Ó tá mé ráile a chuidín, hí sé sin na cheanide na písaí cainte a bear a chuimachar an éar an seo ácha sime ag gobar an seo. Nach bhí raibh é sin na chatína. Ó é, sé ce leor. Ceart go leor. Bhí sé bhaid níos bhar ná ceart go leor. Tá bua agat a choilíonn bua nátara don chréaltóireacht. Bhil bíchas san is go mensin anna hacht neidir sin rá anach ámagam lena dhéana. Well, sin cochra ma é sin níos ar chlár ma. Cai gur atá an tásta chatína. Ó bhí. Denise, Cerato. Tá bud a chortú fan lei. Brana, cid a dul ra? Nach chuúla tú. Is gadí mé nach féidir le hí chud takings a chu a bhulacha geartas in is don roic chu arm. Denise, cin fá? Cin fá céird me? Cin fá tú droch time am réid fi mo a plan na bhí se seid internet. Ní chréid me seo. Denise. Fan amach me. Come on, Denise. Fan amach mar or me. Tá má fágáil an cip seo doháile agus mar a bhecha me réomh rééis go joe be se rólua. Bhfuil bit me ceistúáin chreirt.
Cíháil tú gimot mar bhtaid dinta? Ca me éimecht, Dis nach féidir am chursús le slíhíní agus gambíní agus feargráma nachfuil sim acu I rudidir be seachas airigid agus sant. Sin é fá. Agus a rénos. Ní hé gur career mór a bheith fragart an fón in ifig hackní Ross narún, no ní ha. Denise. An runni tú nó nach runni? Céir a cheap an tosa mac? A céim fá go greid tam se, ha? Nuair atá do 40 mór gó a rálaat gur gadí me. Denise, honestly, tá fear bhrónarm. Seachan tú héna chaig, níl tosa le duine bit am a chlán sa Oslo. Ó, teanú nach gcuilta gair, de fáte bhí sé tí. Bastard lufa. Dúna béal brochach sin ad nó, dúna mé se gote. Stad í nanim tí. Í na níir in seaarú nach líon.